Se quiere quedar con el chamaquito y también con el chamacote. Comando, pero una cosa, ¿y cuándo que usted me va a dar amores? ¿Y esa pizza es de pepperoni? Sí, es de pepperoni esa. Ay, pero ese es mi ingrediente favorito. Sí, y yo estoy muy interesado. Y de pepperoni como me gustan. Comandante Matuste, siga ahí, que le voy a bajar los rangos uno por uno. Yo no entiendo el egoísmo de mamá gallina. Se quiere quedar con el chamaquito y también con el chamacote. Buenos días, mamá gallina. Buenos días, comando. ¿Está de civil? Sí, estoy de civil. Vine a decirle algo. Yo me quedé pensando en la historia que usted me había comentado. ¿Recuerda? Sí, claro. Y eso anoche no pude dormir pensando sobre eso. Pero déjelo sin efecto ya. Está bien. Porque mi hijo de Eduard se me puso rebelde. Y yo no quiero tener problemas con mi muchachito. Ok, perfecto, pero eso yo estaba pensando eso. Buenos días, Chicha, ¿cómo está usted? Pero comando, comando, pero una cosa, ¿y cuándo que usted me va a dar amores? Hábleme claro, que a mí no me gustan las cosas con rodeo, a mí me gusta sí, y ya. Mire, Chicha, déjeme decirle algo. Yo tengo unos sentimientos encontrados con otras personas, pero a usted yo le estimo como si fuera mi tía, mi familia. Usted me va a excusar, pero de verdad entre nosotros no puede haber ninguna relación. Nos vemos, se cuida. Pero yo no creo eso. Eso fue mamá gallina que lo envenenó. Pero él es que se pierde este monumento de mujer. Pero mira quién viene ahí. Comandante Matuste. Diga. ¿Y esa pizza es de pepperoni? Sí, es de pepperoni esa. Ay, pero ese es mi ingrediente favorito. Sí, pero eso es para mamá gallina, que yo se lo compré. Ustedes son un tal para cual, papelero. ¿Y qué fue, Chicha? Alcahuete. Esas palabras que el comandante Matute me dijo me tiene pensativa. Mamá gallina, mire Dígame. lo que le traje. Ay, gracias. No sé si le gustaba el pepperoni, pero yo se lo traje de pepperoni. Me encanta el pepperoni, pero ¿y esas atenciones que usted tiene para mí? Lo que pasa es que nosotros comentamos la última vez. Usted está en mi cabeza, Yo le expresé a usted cuáles eran mis sentimientos hacia usted. Ay, no lo puedo creer. Mami, esa pizza. Ay, me la regaló el comandante Matute. Vamos a comérnosla. ¿Y eso? Por acuérdate cuando Chicha me regaló la pizza, tú no la aceptaste. Es diferente, Chicha, al comandante Matute. Entonces tú vas a seguir el can con el comandante Matute. Mi amor, mi niño. No. Lo que pasa es que él me la trajo, yo no se la pedí. Está bien, mami, yo me la voy a comer, pero acompañado. Mire, Chicha, le traje una pizza para que nos la comamos juntos. ¡Ay! Por supuesto que sí, mi papi lindo. Y de pepperoni como me gustan. Mamá gallina, quiero decirle algo muy importante. Sí, cuénteme, ¿qué pasó? Mire, yo tengo mucho tiempo solo. Wow.
Yo tenía una relación hace un mes en la frontera y me trasladaron para acá para hacer la investigación. Y yo tengo sentimientos encontrados. Y yo estoy muy interesado en usted. Ay, no me diga eso. Lo único es que hay un gran problema, que es Dewar, mi hijo. Pero mamá gallina, no hay problema. En las relaciones pasadas, las mujeres que yo tenía tenían hijos. Y yo los sé disciplinar. Ellos después me cogen muchísimo cariño. ¿Y usted no cree que lo tomará de mala manera? No, para nada. Eso es al principio que ellos se molestan, pero luego ya me aceptan. Ay. Te verá. Comandante Matuste, siga ahí, que le voy a bajar los rangos uno por uno. ¿Pero y quién usted se cree? Raso. ¿Pero y qué está haciendo Juan ahora? Escuché la voz de mamá gallina que necesita ayuda. Oye, mamá gallina, vengo a darte un consejo. Veo que tú te estás enamorando de esos guardias. Y esos guardias, tú sabes, ¿Qué? son malos, peligrosos. Pero ese es diferente. Oye, donde quiera que ellos van, a todos los municipios tienen una mujer. Dewar, ¿supiste, mijo? ¿Qué? Que yo voy a ser tu papá. Pero ni en tu sueño. Dewar, papi lindo, ven acá. Y la propuesta sigue en pie todavía. Tranquila, chicha, no se desespere. Yo le digo matar. Mami, ¿es verdad lo que me dijo el comandante Matute? ¿Qué te dijo él? Que él quiere ser mi papá. ¿Te dijo eso? Claro. Y eso, mami, pero tú y yo hablamos. No, pero es conociéndonos que estamos. No, yo no estoy de acuerdo con eso. Tranquilo, mira, yo estoy sola. Tú sabes, tengo mucho tiempo. Yo te avisé. Oye, Tú vas a ver lo que yo voy a Dewar, hacer, ¿no? Ve acá, Dewar. ¿Qué va a hacer, Dewar? Chicha, oficialmente usted es mi novia. ¡Yo sabía! Y para celebrar vamos a comer un helado.